Salut les amis, j'espère que vous êtes tous bien. Vous avez vu cette super intro de short vidéo. Maintenant j'ai décidé de faire des intros comme ça, à la mode super-héros. J'ai une question, est-ce que vous vous rappelez de ce film, Warcraft? Est-ce qu'il y a eu une suite? Je suis pas sûr.